Sari ke hamza tono no tabo ke ang kamio thangnani bagui ready ingi nokharjak night duty paijak ba night duty paikhankena ang to kamio thangon rok bo saimano inke di boro maisa jagya ba iko okhuyo honoi kisa sawi thangnani nai tongo tei ani logi o jiju bo tongo bo phaijak bla inke aboni bagui ang bo tini iko bo bai baksa kamio thangnai kasama jorani ri rok nangi tongkhang ka ba suinai gena kho honoi iko ri rok talangi nai bin gari bai thangi tongo inke jotono lamsogo tini o video ketalo norok o blog no paithak jorati nai tongdi tei tabuk norok ani channel subscribe khlaya kongke please subscribe khlai di inke ang kamio thangi samne aro thangkha tei baike time spend khaikya norok no bebak no phunugane nai tongdi norok tini ni o blog no paithak jorati norok no haina hai request ma khlayo please norok agi je ana hamjak ma haike no tabu bo support khlai di ani video rok ekdom views kayangi tongkha inke video rok views kayang ke video khlaina rok musung yangi thango bokha thei thango ta amse kosto ke video khlai pano se views rok ma yang ke bokha aram nang yango abo je content creator rok se saima no haya diba ge nai tongdi 2000 years later nai di noko sokai ma logi no wak bahan halangi chana nai tolayo iko oke muni paikha poncha sai ne man khoksuka yang ke green chutney snamina khang o jaga o green chili rok tongo lemon rojak ke tai garlic mix khaijak ei donia bo tari mo pulli gedengma saniya golo tini ke thalik lai blayo mai chana ni nai tongo chaya balok suka ke nadia jaga tam mui tong mui masing mos deng bakhe wak bahan katakuti phantok bai akran yang ke lai phang gudok ge mai kutung to yang salai tolayo tabok ang bosa nai obokhe ani mai khlai lia ani lai blai Phungka hamza tono no tini hingke cheng kaisa jagao thangi tongo ani logio sop tong nok no phunugane ani logio ma tongo hingke tei pikoto tongo tei pikoto ni sajek ani cousin sister hingke tei driver hingke to dara drive khlai tongo hingke yango tei kai te khoroksa biskango yong kajak tongo yong burei hingke norok olama sabsaba sini bai ges khadi haipanang no side one bojaka thangi tong video no continue nai tong di ke belai no tong thotok jaga bongni o kami ang ke belai tong thok jagota mani kheta or kotong ke tong thoke diba so finally jeng sok paikha ke norok no tabuk sawana jeng samnaro sok paijak ke jeng kai tini bai songaro phaijak ke bai songaro phaya balok suka hangke ba bai no naina ni phailajak mai ko ma songbai ma iko ma bskangni hingke iko mo kai pikoton besajak pikoto hingke yango hingke yong burei hingke phainai tabo ke stroke khlainai kok salai tonglayo Dosao nai di ko Bokeh, chao si misti suson chao. Yang saya kuno kade. Nung da sao misti suson cha. So hingke narok nugui mangkhana jeng boro phaijak omongke ani bai hingke bai song nogo phaijak hingke iko charok nang paikha awan dok sai paikha ke tabukhe kok salai tolai ma song koi rok salai tonglayo ke diboni chamung rok songlai ke jengbo sariko thangnai ambo khana thangna nangnai bla ani 3 din suti tongmani ke khanang ke thanai khana ni evening duty ke tabukhe ko diboni tamtamo chamung rok song nangna phunukane ke kumui bo phaikya kumui bo thasing no rabar bagani phayo ke nokna phunukane kumui bo malai diwane agi to ani blog o jenung nai rok to nukhna je ani blog continue nai tongnai rok kangkai to sawi manane ke tabuk yang ngokai ko pikoto wak bahan song tongo to tongo sagani wak bahan tini sagade an pi ba popular jang na short film khayo to bo bona ba jobardasti sima khairu unko khajam mungseng tongmani ke tem nugui manan bin short film aste khalia di bachai
มีแต่กินดอกต้องซาซาซาก็มันคล้ายสาดีอังอัน description นั้นลิงก์ดีด้วยนี่พี่นี่ช็อตคลิปนี่ลิงก์นี่ก็น่าจะว่าก็หันสุจักยังทองต่อถ้าป่าวถ้าป่านี่มูอินก็ทองมันนินจุดาบ้าให้สิจุดังพี่ต่อบอลไปยังข้าไปอาสุกันไหนตรงนี่ก็กูไม่ก็มันพี่ตรงนี้รู้สึกสนังไหนก็ได้ก่อบากันมีพายดรอปสิกูตู้กินมุสลิมาเนี่ยกูจงใบนี่คนไทยเดียอาสุกันตัวนึงmình thật thì mắt em nó kỳ ra côซึ่งใบช่องนี้นอกนี่ภายในแต่บุคคลปีกอต้นช่องนี้นอกก็ภายจากปีกอต้นช่องตุนนะเฮ้ยบรอกปตินี้ตรงไปทางเลียจีน่ารอมันนี่สกุลมีซึ่งกันเฮ้ย 2,000 years later. di borka hamzo to no ang agot law se sok pai kya mia to bai chong aro thangka angka bai chong ni nok ni phaimani bo horang kha ingke tini ingkang ke ang takti no ma phai kya tam lehin ba ani evening duty tongo ikoro ani scooty ke sama no kelang thangka scooty bai phaya ang sek jora oro no hoite chin duty ba sarakota ingke ani duty ingkang kai to nor saiman na hapani awa se tmc wo ingkang ke oro ni hoite no ba sarakota jibi ni hoite ingkang ke ang no jotoni first staff kanai মানে yang jibiwa amse gerei কয়েকজন তঙ্গ হাইপানো ডিউটি মানে শিপ মিলিয়াতা গে তিনি গে তানি ইভিনিং ডিউটি ক চিনি ডিউটি বাস ফাইকা বন বেলাইনো মা খুলমু তামলে হিনবা ব তঙ্গ বাগি সে গাড়ি কে সামফানো গাড়ি ভাড়া রখরনা নাংয়া আং আগি বনরনো সাকানা जों ডিউটি বাস ফ্রি মানো রাংরনা নাংয়া সারি কাহাম যতনন তিনি হিংকাংকে আং তামজানি মাইজানা ছেলেরো ওয়াইসা উইসু মাইরকসানা ছেলেয়া দিবা গ্যাবনি বাকি আং তিনি কাইসা চিকেন ni kaisa items namui tongo obong kangke lemon black pepper chicken angke belaino thokjago obo without masala rogriya thokbo kom nariwo tomato piaz angke gulmoris te jami butiri winai snamjak angke iko already munui paikha angke norok nugui mankhana thogya bo thokotong ngi tongya da belaino thoksuka angke tini ni bagi video amsuk nong sinai te sama life yo ne daktino katal blog bye bye